Сестэ Иисус мерсь Эсензэ тонавтницятненень: Манявкстнэ, конат ветить ломантнень пежетьс, свал сыть. Ансяк покш зыян ули сенень, конань вельде сынь сыть. Кие совавты пежетьс, куш вейкешка, неть вишкинетнень асодавикстнэнь ютксто, сенень улевель седе паро, бути кирьгазонзо поводевельть покш яжамо кев ды ёртовлизь иневедьс. Ды секскак, ванодо, ванстынк прянк! Бути сови пежетьс тонь каршо малавиксэть, ёвтык тензэ эсь пежетензэ, ды бути сон карми янксеме, нолдыть чумонзо. Бути сон сисемксть чинтень пежетьс сови тонь каршо, ды сисемксть чистэнть янкси икелеть, нолдыть чумонзо. Апостолтнэ вешсть Азоронть кедьстэ: Виевгавтык кемеманок! Азорось каршост мерсь: Улиндеряй тынк кемеманк куш горчиця видьмешка, тынь меревлиде те покш чувтонтень: Таргик эсь прят, юрнэк-мезник ды озавтык иневедьс. Сон кунсоловлидизь. Мерьсынек, ули тынк важонк, кона соки мода или ваны реветь. Зярдо сон сы паксясто, арази мертядо тензэ: Совак ды куроксто озак столь экшс. Арась, тынь сонензэ мертядо: Анокстак монень ярсамопель, карксык рунгот ды монь ярсамо-симема шкасто якак мельган. Тонсь ярсамо-симеме кармат мейле. Арази тынь ёвтатадо важонтень сюкпря сень тееманть кисэ, мезесь тензэ кармавтозель? Истя а арсян. Истя тыньгак, зярдо тейсынк весементь, мезе тенк кармавтозель, ёвтадо: Минь ансяк уреть, конат теизь кармавтозенть ды а учить сень кисэ, кодамояк сюкпря. Ерусалимев молемстэ Иисус ютась Самария ды Галилея мастортнэнь юткова. Вейке велине совамсто Иисусонь каршо понгсть проказа ормасо сэредиця кемень ломанть. Сынь лоткасть ве ёнов ды серьгедсть: Иисус, тонавтыця, ульть миненек седеймарицякс! Зярдо Иисус сынст неинзе, Сон мерсь: Азёдо, невтинк прянк попнэнень. Ды тов молемстэ сэредицятне ормадост ванськадсть. Вейкесь юткстост, зярдо маризе эсь прянзо шумбракс, велявтсь мекев ды кармась верьга вайгельть Пазонть шнамо. Сон прась Иисусонь пильгс ды модас сюконязь ёвтась тензэ покш сюкпря. Те ломанесь ульнесь Самариянь эриця. Иисус кевкстизе: Нать а кеменест ванськадсть? Косот лия вейксэтне? Мекс ансяк те, лия раськень ломанесь, велявтсь Пазонть шнамо? Ды мерсь Иисус те ломанентень: Стяк ды азё, кемемат шумбралгавтынзеть тонь. Весть фарисейтне кевкстизь Иисусонь: Зярдо сы Пазонь Инязорксчись? Сон каршост ёвтась: Пазонь Инязорксчись сы аволь кодамояк неявикс тешкс марто. Секскак кияк а мереви: Сон вана тесэ или сон тосо. Ванодо, Пазонь Инязорксчись тынк эйсэ. Мейле Иисус мерсь эсензэ тонавтницянзо туртов: Вана сы истямо шка, зярдо сы тыненк покш мель неемс куш ве чис ломантнень цёранть, ансяк а несынк. Ды зярдо мерить тенк: Сон вана тесэ или сон тосо, аштеде таркасонк, илядо капша чиеме кортыцянть мельга. Кода ёндолонь кивчкадемась валдомты менельсэнть пестэ пес, истя карми неявомо ломантнень цёраськак само чистэнзэ. Ансяк васняяк сонензэ сави ютамс ламо пиштемат. Ды неень пингень ломатне велявтсызь седеест эйстэнзэ. Кода ульнесь Ноень читнестэ, истя карми ломатнень цёранть читнестэяк. Ломатне ярснесть, симнесть, урьвакстнесть ды лиснесть мирденень се чинть самс, зярдо Ной совась иневенчес. Мейле сыргась Инечадысь, конась весень ваявтынзе. Карми улеме истя, кода ульнесь Лотонь шкатнестэ. Весе ярснесть-симнесть, рамсесть, микшнесть, виднесть, тейнесть кудот. Ансяк се чистэнть, зярдо Лот тусь Содом ошстонть, менельстэ пиземекс прась тол ды палы кандал, конась маштынзе весе эрицятнень. Истя карми улеме те шкастонтькак, зярдо мекев сы ломатнень цёрась. Се чистэнть, кие стардови кудо лангс ды ули парозо кадови кудо потс, илязо валгоне парочинь кисэ. Кие стардови паксяс, илязо велявтне мекев кудов. Мельсэ кирдеде Лотонь нинть. Кие снарты ванстомс эсь эрямонзо, се ёмавтсы сонзэ. Кие ёмавтсы эсь эрямонзо, се ванстсы сонзэ. Видестэ тенк кортан. Те вестэнть кавто ломатне кармить удомо ве тарка лангсо, вейкесь эйстэст карми улеме саезь Пазонтень, омбоцесь кадозь. Кавто ават вейсэ кармить товонь яжавтомо, вейкесь эйсэст ули саезь Пазонтень, омбоцесь кадозь. Кавто цёрат кармить улеме паксясо, вейкесь эйстэст карми саезь Пазонтень, омбоцесь кадозь. Ды тонавтницятне кевкстизь Иисусонь: Азоро, косо те весе карми улеме? Косо кулозь ракшась, тов пуромить равжо варакатнеяк, валмеревкссэ каршост мерсь Иисус.